Tirindindi hillandi ŋa no sere tana ga do tirinday nanti yala mumini ŋa ɲaana kome ba? Yala mumini ŋa ɲaana kome ba? O ga da aya kebe xara kundu, ken ŋa aya da ken jaabiya na ɲeme. Bawo aya ke noxondi a ti, "ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم." ولأمة مؤمنة. Komo yaxare mumini. Tumbari mumini. Ken ɲeme no ŋa ni ya. "ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم." ولعبد مؤمن. Komo yugo mumini, mumini. Ke su ku da ko ya nanti mumini, a ra wa ɲaana komen ŋa ke. Muminin komen ŋa di ya. رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد ذلك، axini, o su an trinke katti ke axi kundu. Ke vocal axi o ga na xay katti. A ga xayin katti a ti n da ŋa tuwano ŋa ire fini juro me. Donc, ke diyame danger en siri. Tuwana nta firo no fiya. Comme ta haqqati no nta xaranga na do tuwana bakke me. Xaranga no no, tuwano no. Tuwano ŋa Soninkara kiti xadanga. Ala sella xara gana yi sugu fe majorité nge kitte nga nore tuwana susuya. Tuwano be ni xarallo mo ɲi migi sede nanti tuwano ɲani. I kite xadanga. Yogoni fati ken noxo. Yogoni fi naxa maxa bire ke noxo. Wujunu manni me xaralle maga xarangi maxa. Allah berke li tuwaxu. I kiti xadanga nanti ku fetu komo. Soninkara ku be ni xagi simman komo komo fi. Bon, xatu kunne fitna kutano ya. In kurba ke. Xa xay tele jahil ni mullin tirni wurodu. Ker ko yata nanti jahil gan gambire ke alli nga xada. Donc, ker ko yata nanta islama o kebe xaga du gangun kate a gare na maxa. Serengana yanga la mulla, anga fare mulla. Angana sigi nan ɲimme ala hala ke fay. An tu nanti ke xibare be anga kamma gar du duro ene. Ala xa sheytani gullum bitanan chonne me. Ado sikkani. Ke axi kite ti kite be kunu digan duro ene. Ala an ti ke Qur'ana yanqa, Qur'ani yanqa soronya kamma, a yanqa xibarunya kamma. Aye suga ke Allah ke kitabe sababu nuzul ɲan dangane. A yanqutu fowa. Aye sahabani ɲa ɲamerni a gi gongono. A gi kabana bakke jahil gankan gollu. Qur'ani yanqutu kuwa. Ku ŋa yi me ɲa fagin ku kundu. I gi xaranga na koy nanti islamaxu, Allah yimme alli na komaxun cebetindi. Mumini, yugo, kome. Kome, mumini, ay ɲan kome. Sere be ga tongondi talla di fare, ay ɲan kome. I ya fager kenko, mais Allah ken ma sere xibare ke. Allah fay fo a kongo, i ga ɲi xoro lagana, sere na ga ɲi komaxu. A kama ɲugo nger ɲa xore, na ɲi laye xini, i ɲi kama ɲugo ke aragani i ga critiquer ne. Nanti danga ar kome ɲa yexi, ar kome ɲa yexi, bone ar kome ɲa yexi. Allah fagiri digame ke a wuti, digame ke be ga ɲa kongo kome ke de. Allah ti ke kome yaxare. Ke ay mana ne ke a kuwa. Ke kome yaxare de. A yan posu xa fil kapano kube de. Kube ni yoxu ŋanne nga xama fil kapana yaxaru ke kome yaxare yan pose. Ken palle ma'tufu lino. Digamen te inne Allah ra fotan riti. Nanti komigo nxade. A komigo ke. A yan posu fil kapana yugu kube ni xa yaxe ngay. Xari gana xa kawa fiya ti frampure. Ah, il est beau, il est gentil, il est, ah, la. Mumini yaxare. Ganne a ɲa xil kome ya xa a ɲa mumini. Toujours an toxo kebe an ga xili Allah fag sefeti ki xa inene kiya. Mais amana fet nanti Allah gira sebetindiya nan toxo kome. Parce que i kunna i kutu kundo a quoi. Wala iri Soninkara Allah dina iri ɲa sangu fo ɲa na ɲa concurrence. Mais xosonde. Na koy me ya nan to kuma xa ɲa komo de Allah nda xa ɲa komo. An ga sikki yawmal qiyama ke question wallahi an ɲi lena jabiniya. Déjà an gana ke fay so, o na li sababu nuzulun bay. O gana ri sababu nuzulun ŋa. Sere ɲi no i ga tini Abdullah ibn Rawah. Tumbadi yaxare ɲa ɲa maxa, fatanbinne ɲa ɲi. Fatanbin yaxare ɲa ɲa maxa komaxu. Yaxare ke ro fo a ɲa, a mome. A ga mome, a ri yaxare ke sanpa. A ga ri yaxare ke sanpa, a yi murtu. Nanti ri fi bure ɲa deberi. Ken palle, a ri kille laga kata faren ŋa, nan daga moxon ko faren da. Faren ti danŋa, ma hiya, yaxare ke xibaren kan moxo. Limaza faren ke tirindi ke? Faren mulina to, est-ce que yaxare ke? A ga ri yaxare ke be raga na kotu. A ga na yaxare ya geni, peut-être, parce que yogoni ɲaŋani ɲi no, haqqati no, taxaranga. Komo yogoni ɲi no, Faris gangan komo ndo Rum gangan komo ɲi no, yogoni ɲi no, kafiraxu ɲa ɲi maxa. Jukume ɲi siri, i ga na yo silamaxu noxo, yogoni an ga ni wutu ni tigi duran kome, i ri kiti jihadi ɲa, mais i nda ri jeni ne, il faut kebe. Sabani ku yogoni kati, i jukundini. Walla i ga yogoni ga feyini, i ga golburu tanni debe, yogoni ken deber. Mais faren ŋa ri jukku sire ntu sere su gele sabani noxo, parce que yogoni ɲa ɲa nambara ɲa. I ga ni raga jihadi ŋa, i rege mun bura xun keta. I ga na ri i ga mulli libéré keta, i na ti islamini ɲa ni, i na ti tonŋundi ti fare. Voilà, sabani ku i ri ken tu soro yogoni ku a gelli, mun buru be ni ge ɲi maxa i no. An da fam. Donc, yogoni xa ɲi no. Yogoni xa ɲi no, a na ɲi mun buru i mu fe. Silamaxu ŋa rini, a ri ɲi komaxu ɲa. Sabani ku yogoni ga ro silamaxu, i di komon cu an tonŋundi. Soro ɲi no, kun tonŋundi do faren batte. Walizalika, parce que i kaman ni tonŋundi da batte. A ni ni me silamaxu su pratiquer moxo be a gan xawanti. Ke aye be a gere xara quoi. Comme yaxare, parce que comme a ken de kite litu kundo nanti, mumin ŋa yan kome. A kite ɲa fagene Allah ke aye, o gira aye be xara. Xaro da gira aye be ko. Aye ke sobu nuzul ɲa fagene ke. O na lifina faren de ke sahaba tirindi nanta yaxare ke be an ŋa ri sanpa alhalan kan moxo. A ti faren na yaxare ke de, tasumu, a suminiya, a salliniya. Yaxare ke ni sere ya xadi, ay saldin cirondini. Xaro ri ken tagamanci sere ya. Mumina xan tagamanci sere na salji laga salji sere. Mumini yan kata deberin. Munafiqi ran salji cirondini. Donc, a gere ku ko, kuma xan kutoni ko faren ti, hadhihi mu'mina. Ke de mumini yaxare yan. Sahaba ni faren ŋa ri sere su xibare mbangandi da nanti mumini yan ta yan xore ya. Dingira ni no, a yogoni, ay mini sahaba yaxaru yogoni questionné ne. A ga na aqida ntu i maxa nanti sexalla, yalla tu, a na ti kaman ni kuda ke de, a ɲa xore mumini yan. Fare an do sabani sere su ɲa mumini ya. Ke silamaxu noxo, fare ɲi sabani ɲa mini na su ɲa xore ya. Silamaxu, kille banen tuno Allah kitaben do faren cunna, wallahi alazim. Atahaddakum, nan ɲontono ma tege, Allah ntiritini, nanto golle yani ke an ga na debera ɲan kome. Ke yani dina be ga sere ɲan kome. Golle ga no, an ga na deberi, walla haqqe ga no, an ga na debera, an ga ɲan kome. Ken ti silamaxu noxon quoi. Ay bane, golle ba, fofon tuno nanta ga sere ɲan kome. Et pourtant, kitu no, an ga ni deberi silamaxu noxo, kallen ŋo jibinan kamma. Oy amandi ɲi mutaxana haqqatini, an na tuga. Kusu ɲi no, silamaxu punition yogoni rona, an ni tuga. An ga na ɲaxen kapalle ma ahyanan. Kusu ɲi no, o ga lagana, nan jukkundu ti silamaxu. Mais golle banen tuno, seren jukkungu bono, bono. O ga tina ɲan kome. Silamaxu no, an tey. Bon, jahili be ge mu kufa mu kida, an ga simande, parce que i kun ko ni soro kiya quoi, nan silamaxu ɲan da xaya komo. O kuma xaya komo da Allah yi mande xaya komo, na koma xundini, an tuno. A gere ke ay be ko gare na, ay ke fagen kiya, no Qur'an xara. Qur'an me tranquille, ken palle, a gere ke ko birembe, manne ɲa. Faren ŋa ti, Abdullahi ŋa ti, yaxare ke, a sumini, a sallini, a saljin ciren. Sumen ti dangini, nafilan cume, farlan cume, a na su sumini, ay sallini xa. Allah n kannana yaxare, a na Allah haqqun koros. Faren ti ke de, mumini yaxare. A gere ke kota, Abdullahi ri man deberi. An ke koy nanga nan sabani sere su, i gere tu, kome ɲa ge nanga su, i gere tu nan tan tongundi ti fare, tongu ɲa ta ɲa ɲan xore, non dono. Sabani ɲi kiya tu quoi. Wallahi alazim, sahaba ni ɲi ke ya tu. Sere su an ga ri mugu nan ta islamaxu noxo, kome ɲa ɲi, parce que gunduru fini, sahaba ni me sere juge nti ke. An ga na ta nci sede sefon kota, i ɲa n considérer xo islamiya. Xa ga na ɲa an ga nti islamaxu pratique na walla ngollu, i terenkenan xibaren foloman. Sahaba ni ɲi kunda ya jama, parce que yogoni ron silamaxu ke noxo, ku do intérêt ɲa. Wala yogoni kafir ɲa, kafir njukku ɲa ɲi yimme. Ken jige an ga mugu yogoni ti Umar ni soron kata ga ti maxa niqab ro. Limaza? Ken bara fetere. Rum gankan komo ɲa ɲi no, do Faris gankan komo, yogoni jihadun komo. Kusu ɲi no. Mais wallahi, an ga na Soninkara, on tutin tuwaro, ku fe tuwaro, tuwarante Qur'an famun kuntu. Xaranga no yanta. An ŋa tu nan tu kuntu ma, kuntu kum fofo fam, har bare. An na tu no ko har bane ma fam. Wallahi lazim, a feti ko critique ande, walla tan haqqatini an ga na xaranga na ŋor sefen kuwayu kamma. Sere be ga trindini, mais an ga famu no nanti vraiment, o fa jahil gan kam biren xempa, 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 xempa ya. An ga famu automatiquement. Donc, ke sere kun Abdallah, a ga ri yaxare ke ɲa, a ga ri ke kun nanti mumini ya ni, Arman Jafari, a ti farenda, xorna terenke, a ga ri ayi be ko mbamun na ke ya fisir xada. A ti farenda, ndi ɲa xore, ma xempe ke ndi yaxi xa. Ndi ke fi ɲa ku fatambi ɲaxare ni, fatambi ɲaxare. A ri xi, sahaba ni ni ke ya. Bo a ga ri xi bire be, jama kite sahaba ni ku yimu noxo, i ga tolintaxunte. I ga sufandi ɲante, ar kome ɲa yi xi, bone, ar kome ɲa yi xi. Parce que man nin jigi jahil gan kanju kuni ku wa ɲi maxa quoi. Hatta i ga ro silamaxu noxo yogoni tuxi yogoni maxa. A sufe, yogoni. Sere xalsin do ɲi faren sahaba ni, kun silamaxu ngiri ta xalas, kun da suwa fitta. Xa soro ɲi no, yani girgir hengi maxa filin kamma. Jahil gan kambire ke maxa, an kentun hatta Qur'an noxo. Allah ga ti ndanga, xa xaninten kat jahil gan kambire ke aba. Faren dalli katta gi sampana, gi sampana, mi garna suwara. Mais an ga na ku, o ku xarangano mpa, i ga do ku fi, ku ayu abate, ku ayu abate, i ga ti i kitini o frère ni ngamma. Sere be ni munenu ngero ko nanto komo fe. Kiti banen tuno, hatta lolin kitabu ku be ni gi xaranga. Samardani, Risala, an ga ri kitabe sor, lol ni ku yimme. Wallahi, an ga na ku tuwano fay wac. Cheikh Khalil ni ga sefeni kite su. Allah nti kiti bane wutu nanta, soninken golñangte. Gel koma xun kite. An tuno nga lew. Mais toujours, i ni xil komo yani. Allah fagiri kiyayen kanti keme. Xorna treng siri. A ga ri yaxare ke xi, sahaba ni yogoni yimu noxo, i ga kirti nan tar kome xi. Bone kome ar kome, tolintaxu. Ha? Bo ke ɲa bire be, ay ɲankati kiya, ke ay fagi ɲankati kiya. Allah amri na koye nanti mumini la yan kome de, wal muminin kome na sebiti yeriti ya. Ke mri sebiti yeriti wo. Ken jahil kan ka o famiya, subhanallah, wallahi. Keri ine nu kuga kebe kon. Ine nu. Ine nu ɲa fa ken go nanti ko ar kome ɲa, Allah ti, ke kome mumini de. Unzur. Xaytu nanti ke yaxare de sa ya xore. Qur'an no kunda quoi. Xo kortondano mpay wac, Firawun kortondano. Firawun kortondano xaytu. I ɲa mumini, mais pourtant Allah yi xil kortondano. Limaza? Kudo nitu. Wati i xa golle ke be ga ɲa kamma, yaxare ke be i ga jahil gan kan toxo ke be re. Ana pourtant yaxare ke a ɲa xore, ha. Abdallah ir ɲa xore, ar yexi imme. Allah ti ke kome yaxare de. Unzur ya jamaa, wallahi. Ke kome yaxare. Khairun, ke an busu. Dinanti, xa xori yaxaru ku, fil kapana yaxaru gini. Allah ta an pusi. A fay sefini ya digamen ko, i ku. Non, vraiment, kafi yan ke, wallahi. Ken pale ma'tufun qari. Teyne. Komi go ke yimme de. Est-ce que komi go anno Allah ga sefene? La. I digamen ku. I ga soro ku simmana kebe. Parce que Zaid, xaytu, Zaidin mawla ɲa. Zaid ɲi koma xo ɲa, a ɲa xore. Pampara, mais pourtant, a ga daga Zainab yoxun tirindi, i ri ke burteya. Ke i siga kane ti ke ne xeya. Koma xo ke be toxo ŋeɲe. Zainab gida ɲogo Abdallah giri keta, nanti ke gida ɲaxarel ti ke xini keya. Adam ɲano kome. Allah ra ye ngirin kamo. Wallahi, an ga aye su, walla i ga xaranga. Aye ke tangani yimme ya. Ke aye kundu, a tangani koni. Sere be ni ke yaxare ga ni ga critiquer. Allah ti ke tumbari yaxare be, xa ga kongo. Mais Allah ke mri nanti xo kome ya, mumini ɲan na, mumini ɲan kome. Kille baane ntono silaamaxu ŋa sebetini ko antey. Donc, n ci me ma haqqilante sur ke fam, a do tuwan balaxu be i ga noxo. N tutu sere be ni ga ku question ni tirindi, limaza? Limaza? An ga na Alla mulla, Alla n xane ga linŋa na an ŋa tuwano, du koni tuwano, an ŋa tu. Mais xa tu kun fitina kutano, xari sembe. Xayi fin tirindi nden deberini. Lizalik, sere su fofo ga linŋa na ta ken deberi. Tonŋu wa an sebetini, wallahi. A dalla leyla ay sebetini. Tuwana su, an ga ku fine ga jan Quran da legeri moxo bure mbane nanda. Alla kitabe anta faraxin. Alla nti ɲana ɲonkilu. An gar xar gare sure na soro soro ɲimmu, soro ngure na Qurani na gare mbanga na sakkan kabura soro kutinti ɲana wallahi. Ni ke digame ko tani mani me. Dina, an ga na xara xara tan na Alla dina ya sigindi. Maxa dina xara tinna partiya dema. Tinna li partiya wurgi. Alla dina n xara, an na tu na silaminin xa kunkine. A ya sere be sumburanke keta, sumburanke duran xa kunŋo maxa ino. An ɲimme fatantiye ke, Alla gere arjexe kinan, an ni dema tukunŋa. Mais Alla kite, silaminin kitu, sumburankan xibaren tuno. Omar ni ke ya kon sorondo, onta kane jilgindana. An ga na mumini yaxare wura yixi, komente Soninkara. Wallahi alazim, komo bane an Soninkara. Alla kitabe ndo faren cunna, Soninkara su sunu xoreya. Ay gummanda ya xarimma, a sunu xore xortimmanto. Kebe ga toxan nan keta, sere sere ɲa sugandan na ya xallemma. Alla faydo kiya. Xay yogo xilli ganni nanti komeɲa ɲa soro. Xanta kappaxa yogo. Alla ti pourtant wala haqqatini. Xaga kebe xilli kome de, an pos xa fil kappana. Xori yaxare kebe ga maxa. An ŋini yaxare ani jukkuntey. An ŋini yogoni fil kappano ɲimmen. An ŋini yogoni sangaragano ɲimmen. An ŋini yogoni fo kebe an ga jukkuni ɲini haqqatini xarantini wulle. Ay gummanda yaxarimma. Ke kara xan kunnuya. Yogo ye yi xilli kome. Ana jukku siranta xaya. Mais koma ku ke feti keta, parce que an ga sere wal no i ga ti ndan kome yana tana, jukku ye, wallahi, an ta me ɲini xari de gumulle me ma. Soron pa xil kome ya. Ari yaxaru ɲexe, ari haqqun kini, ni korosi, nan ciga Alla haqqu. Na Alla subhanahu wa ta'ala, na niqab li yaxunŋa. Na dinan koyiya, na yaxaru kuraga, ni mara, dina kamma. Ke yan xorenŋa, Alla no xu. Alla fay ku meni ya jakkini, xaga ku beni simmana, an do xa kuɲa. Amana feti nan tagiri koma xo sebeti la, xa ku meni ga ku xili komo. A fay da xa. A gara ya xaga mu kuwayi fam nanti tangana xa. Kenne mi keta, xa xara mu fosiro, ku beni xa xa terengana xari ɲa waxanto. Ayen sababu nuzul ni kiya, Qur'an ga, aye suga Qur'an a su yanqoto fo. Sababu nuzul ɲana sura. Alla ga na yogoni ko sababu nuzul ke haqqatini a na qissani tan reddibat. A na kitu tan ni kini i noxo. Mais yanqoto fo. Be a ga na ya xage mu ku famu. Allahu almusta'an. Ala kulli hal, keni ke a garen quoi. Ala garen ke kite feti nanti koma, mumini ɲan kome. Alla ma sefti ke, Alla sefti kuɲa. I be ni ga mumini cimman komo. Ar koyiya nanti ke mumini da an posanke. Ke xore fil kappana. A, mushrik, sefe sitana, ay gummanda yaxarimma. Kortondana yaxare, ay gummanda yaxarimma. Ay ɲamo none su kamma. Muminin komen ŋa diya. Muminin komen ga maxa kite, ga mi antari di aya tanayi. A ga ti, "ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة." Sere be ga na mumini laga, an ga da kari hutunde ɲa kamma, an mandu tew. Ken bire, an na kome xanne horo. Kome, a mumini ga maxa ɲi a ga kiteya su, ga mi Alla nta tini, o na kome xanne horo, mumini ɲa ga na ɲi. Donc, Alla no demasire, a na to, o ga sefene, parce que o nta bana haqqula do simme moxo. Ken fe, ke yaxi ke o joni, xara ŋana terengita automatiquement, an ga famunta, nan tanta manatu, a ga sefene ayu be ni kamma, nti sababu nuzuli mutu lew. Parce que sella xara Alla ga no ɲamen, nan to na mumini xanne ɲa xoro. Mumini ɲa no, komo ŋeni. Bon, i ga na tangen nan giti ke da xo tuwana, na fayina get. Alla li muradi ke ni mani. Maxa ta mumini ndem ɲa no ta xa komo yana xay. Xa mumini be ga na xay komo yana xay. Parce que mumini ndem ɲa la. An fayina Alla ke be an ga digamen kongo kat soro a muradi ni mani. Nafan ni kiya quoi, kiya na tuwaxu. Parce que déjà, il faut na Qur'an ga yanqana, Qur'an yanqa fi kafira ko mbire ya. Fesxe mbire, a su wa ɲi no. Faren ga ri ni, faren muri bire ta silami ma. Faren ga ri al kafir ɲa ɲi no. Faren ga ri ni, a ma sere tonŋundinte yimmunte Makka noxo ŋi me. Ganta ya dantanto, yogoni fati kat faren ga bak. Katta ga ɲaana xey fare. I yogoni ta, Allah ar dema kuntonŋundi te facilement. Mais faren nger gajanŋe be deber ke Makka noxo. Koni ken kan batu. Ku be ni ge a xonna ku mpo xoto, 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 xoto ɲime. Ku ɲa leger ɲaana xana ni mpo timmanto. Hakaza. I yogoni ɲi no sembe ɲaɲi, i xutunde yi faren kamma, komo ɲaɲi ma. I komo ku tonŋundi do faren batte. Yalo humma, faren lay tel kun gomara nanti kun silamini ya ba. Walla nanti ku kun komo fe. La. Faren ŋa ngati kebe na ta, na xalisi ɲa wuta, do na sabani ɲame, ni ya xoro, ni ba kafir ni ngitu. Hakaza. Selalla gana tu dang mumin ni be ni gano komo ŋeni, woni ya xoro. Yalo ma ke ŋure nanti ku silami be ni ga nga ma mumin andi su ga de bane. Silam banu, jihad mandi ko me contre nta kana ga. Xama gaja da lan xibare. Kebe xado me na ganta ladan xibaru anno. Nko me na nga ngama ɲande kaza ladan xibaru. A sheyra banen tuno lowlin kitabu ku yimmi, a ga wurun xado me na ga. Lowlin kitabu ku be ni ma ga kiran i xaran kiyente wuronte. A Sheikh Khalil ni kitabu ku do, risala ni kusu an ga na su fay. Wallahi ga sefene koma ku kite su anta bane no soninke nga goɲate. Antey. Antuno lew lew. A ga ki, o mata Allah kitabe no farin su antuno. Bon, a kun xalle ke ketanke, ladani ko an xama ke, toxo ɲanno. Ken toxo Allah fay sefene kun toxo niya. Toxo ni be ni a ga sabani katte, a ga koma ko be ni prononcé, kun toxo ni be ni ga yi maxa. Yogoni tinne xada tana, Allah rini ko, mumini ke, mumini be, xa ga simmana ke, kome yaxare kundu. Mais amana fe nanti kome ya no, Allah gi kite norne ke ya. A ga sefenti ke ya. Sella xara gana yi komo ngana yi no kembere, Allah ken digame ke feti ke wo. Allah ken digame keni sefu ku be ni gi kon komo ko a kamma. Ku be ni gi ɲi no nga i gi ɲa xoro, i ga fini considérer xo komo. A sababu nuzul ni ke ya ko, or xara. Ke kome be xa Allah geti, o na ko mumini xoro. Ke mana feti nanti, Allah subhanahu wa ta'ala ga ko ino nanti serella yan mumini yan kome ya. Allah amri ke ko ya. Qur'an visage ke ya fa, a gari kebe ko ya, a ga mulona kebe deberi. Mais c'est ça, to a kumpa yere ya. Qur'an mulona man deberi. A na soro mboga kacu, o na mumin ni mboga kacu, o ni libéré, Qur'an hajun ni kiya. Mais an ke mpay kara, kara bure ya ko ino, kebe ga jahil ga nga gonno. O ga mulan ciro, silama gon visage nalle. An ke mpay to lo ta gon jahil ga nga ko kiya kama na ko yo nanti ke kun Qur'ana fa gini kiya. Ke fu mexinde de Qur'anan. Eh Allah. Ko do tuwambele ɲana dinan xonne. Wallahi, to ane gur kiya ko ati, silama gon xonne fana fana, ken silami jahiliya. Walla xaranga na na dunya tuwana. Silami jahili, soron pay silama gon visage ngala ta jahila o kiya. Ina, ima silama gon jun kiya. Walla xaranga na tuwambeli. Soron pay walla nan daga kebe ko silama gon ni kiya. Kiyan jigi tuwambeli ni mboge be yeguni ga silama gon kirtingini ga kana. Tu tuwambeli ke quoi. Parce que ir kiya wor jahili ke ga kebe de berni. Ikumba silama gon bagene kiya. L'islam est parfait, mais les musulmans ne sont pas. Ken qaida ɲa ya jamaa. Silama gon timmantene, mais silami ɲa iman kan do ɲani. Jahili ɲa no no. Dambu gumu, dundoru, keso no no. Farin ni kusu gajanga. Ay samani lon kille ngati kiya kawandu nga yanti kiyani. Xarangu kuma nan ne kiya wona me dema. O surunga jo fen Allah mo be. Mais a gana woge mu ke famu. Ba birente la kam mo. Kusheri. So nin kara wora sunya kusheri. Kusheri. Wallahi lazim kusheri. Tallo yaxe, yaxe lo kitte, an gana yi ku, ando ku gana yi me, ku xay, nani mushkila kabir, wallah. Lakin Allah no de masri, Allah na hidayah wala ya jamaa. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.